اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн дарсыбыз Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан каламыны гьакъындан, Къуран аятланы маънасы, Гьашияту Сави деген китапдан 51-нчи дарс. Башлана Сурату Али Имрандан 75-нчи аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك. Китап агьлулардан бар деп айта. Не адамлар бар? Сен оьзлеге تأمنه, аманат этсенг, къинтар деп айта, кёп акъчаны. Къара, бусурман тюгюл. Биз, бола чы бир-бир адамлар. Орус буса да яхшы шо бизин бир тайпа бусурманлардан дей, честный дей, бар чы. Аллагьу Таала айта тура, бар дей. Отрицать этмейбиз. Олай адамлар бар, намуслу, ягьли адамлар бар. Кёп бусурманлардан ата-анасына яхшы адамлар бар, капирлерден тюгюл. Бирлери, барысы да тюгюл. يؤده إليك дей, нечакъы шону къойсанг да, малны шо адамына, шо сагъа шону къайтара дей. كعبد الله بن سلام, муна шу да китап агьлу болгъан. أودعه رجل, бир гиши мунда къойгъан аманат, 1200 أوقية. 1200 увуч алтын. Къайда барагъан зат дей, 1200 увуч алтын къолунга толтуруп алтын бересен. Гьали бир ара, гьали бир бусурман адамгъа да бир увуч алтынны. Я Аллагь, дагъы таза бусурман болмаса бар чы, дагъы ону гёзюнде гёрмей о адамны сени. Таза бусурман болмаса герти. فأداها إليه дей. Абдуллагь бин Салам шонча алтынны тёбей алып барып берген шогъар. Заманы гелгенде. ومنهم من إن تأمنه بدينار. Ва олай христианланы, китап агьлуланы, жугьутланы арасындан бирлери бар. Сен оьзлеге бир динар берсенг, бир алтын, لا يؤده إليك, сагъа ону къайтармай дей. Бир авара бола чы, бир алма кюй буса эди дей, магъа борчгъа буса да алда, тилеп ала, алма кюй буса дагъы сени акъчанг гёрмей сени гёзюнг. Хыянатчы адам. إلا ما دمت عليه قائما, шону уьстюнде белсенип, айрылмай, янында турсанг тюгюл эсе дей. А сен ондан айрылсанг, акъчаны берип къоюп гетсенг, أنكره, ёкъ, мен сенден алмагъанман деп къояжакъ дей. ككعب الأشرف дей. Ашрафны уланы Каъб шолай болгъан. استودعه قريشي, бир къурайши адам аманат къойгъан онда, دينارا, бир динарны къойгъан. فجحده, ёкъ, мен деп отрицать этип къойгъан. ذلك, шолай аманатны бермей къоймакъ неге бола шоларда? بأنهم قالوا, олар айта болгъан: ليس علينا في الأميين سبيل. Бизге бу араб халкъ, бу авам халкъ дей болгъан. Бир неграмотный бар чы. Сабил, олар саялы бизге сабилни маънасы гюнагь ёкъ деген. Оланы гьали къойсакъ да ярай дей болгъан. لاستحلالهم ظلم من خالف دينهم. Жугьутларда шолай зат бар. Жугьут адамда шолай зат бар. Оьзюне къаршы, оьзюню динине тюгюл адам гьалал бар заты. ونسبوه إليه تعالى, ону да айта, Аллагьу Таала шолай бизге гьалал этген деген. Къарагъыз, жугьутлардан сакъ болма тарыкъ. Бусурман адам нечик де капир буса да, капирни малы капирге деп уьйрете бизин. Динибиз уьйрете. Бир-бир оьзю наглый бусурманлар болмагъан сонг, динибиз уьйрете шолай болмагъа. Алимлерибиз. А жугьутланы паршивый алимлери шолай уьйрете. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Олар Аллагьу Тааланы, Аллагьгъа в адрес, Аллагь айта ялгъанны деген. Оьзлер биле шо ялгъанны. Аллагьу Таала гьалал этмеген биревню затындан биревге. بلى, тек де Аллагьу Таала, шолагъа гюнагь бар, عليهم فيه سبيل, шонда шолагъа ёл бар деген мурат, ай, гюнагьгъа ёл бар. Гюнагь эте. من أوفى بعهده, ким оьзюню дыгъарын тутса, الذي عاهد الله عليه, Аллагь булан этген. Ай, тюз туруп, аманатланы берип, واتقى, Аллагьдан къоркъма да къоркъса, то есть гюнагьланы къоюп, яхшы затланы этип, فإن الله, Аллагьу Таала, يحب المتقين. Муна шулай Аллагьдан къоркъагъанланы Аллагь сюе. Ай, ондан мурат, жазасын зувап да бережек. ونزل في اليهود. Дагъы да бир зат бар, жугьутланы гьакъылында, вероубеждениясында. Булар айта, биз Аллагьны уланларыбыз дей. Аллагьны сюеген досларыбыз деп айта дей оланы бирлери. Ва ер юзюндеги бары да зат бизин атабызны мюлкю дей. Ай, Аллагьны мюлкю. А ва авладу саййид, господинни яшлары дей, атасыны мюлкюнде не сюйсе этме ихтияры бар дей. Ай, атасыны машинин гьайдамаймы буланы? Шолай бизин ихтиярыбыз бар деген. Араплар бизге зулму этди деген. Олай башы бир зат да тарыкъ тюгюл. Араплар бакъ бизге раблар болма тарыкъ деп ойлаша олар. О кепде олар айта болгъан, бизин динибиз гьалал этген шу затны деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, этмеген деген. Тавратда да ёкъ, бир китапда да ёкъ, Аллагь шолай затны биревге де буюрмагъан. Сонг бу экинчи аятгъа гелейик. Инналлазина яштарун. Гьали булар жугьутлар айта болгъан. Ва назала фил ягьуд. Пайхаммар алайгьиссаламны сыфатларын китапларында яшыргъан заманда олар. Къуранда Аллагьу Таала айтгъан, оьзлеге дыгъарлар бар онда. Гери ахыр заман болажакъ пайхаммар деп. Шоланы алышдыргъан заманда тюшген бу Къуран аят. Инналлазина яштарун, алай адамлар Аллагьны дыгъарын, оьзлеге салынгъан, гележек пайхаммаргъа инанажакъгъа алышдырагъан адамлар не зат булан? Ва айманигьим, Аллагьгъа ант этип, ялгъан антлар салып, антларын алышдырагъанлар. Саманан къалила, аз дюньяда, дюньяны целлери саялы, акъчалары саялы. Улаика ла халакъа лагьум фил ахира. Ахыратда чы бир пайда болмажакъ олагъа деген. Ва ла юкаллимугьумуллагь. Аллагь олагъа ачувланып сёйлемежек деген. Ва ла янзуру илайгьим. Аллагьу Таала олагъа къарамажакъ деген. Аллагь къарамажакъ деген маъна, ай, рагьму этмежек. Гьали биревге барып эшигине дакъыртып турсанг, сагъа къарамаса, ай, сени къуллугъунг битдирмеди. Шону йимик Аллагь рагьму этмежек олагъа. Ва явмал къиямати, къыямат гюн деп айта, шолагъа къарамажакъ. Дюньяда къарай, сув да бар, ашама да бар, сюйген зат да бар. Ва ла юзаккигьим, тазалама да тазаламажакъ оланы деген. Ай, гьали адам нас адам буса, жувсанг таза бола. Аллагь къояжакъ шоланы, азапда туражакъ, нас кюйде. Ва лагьум азабун алим. Олагъа ачытдырагъан азап да болажакъ деген. Гьали бу аятлагъа гёре бир арив хабаргъа къарагъыз. Гьали бу аятланы тюшмеклигини себеби. Бухари, Муслимде риваят этилген, токъташгъан гьадис. Аннал Ашгъас, Ашгъас деген асгьаба, радияллагьу ангьу, бу айта: «Мени де бир жугьутну да арасында топуракъ бар эди». Топуракъ масъала. Бу жугьут огъар сеники тюгюл деп къаршы эди магъа дей. Мен о жугьутну да алып пайхаммарны алдына гелдим дей. Юр гьали, судгъа барайыкъ деп. Магъа пайхаммар алайгьиссалам айтды деген, асгьаба айта: «Алака баййина? Сени далилинг бармы топуракъ сеникине деген, сеники экенине?» Къулту, мен айтдым дей, ла, ёкъ деп айтдым дей. Факъала лил ягьуд, жугьутгъа айтгъан: «Ихлиф, сен ант эт», – деген. Бу асгьаба къарап, факъулту, мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, о ант этежек, о несине дюр, жугьут чу о», – деген. «Антгъа не болсун огъар?» – деген. «Ант этсе, мени топурагъым огъар гетип алажакъмы?» – деген. Шол заман шу аят тюшген. Аллагьны дыгъары булан, Аллагьгъа ант этип, дюньяны топурагъын, дюньяны малын алагъан адам ахыратда пай болмажакъ деген. Дюньяда огъар пайын тийдирген ант этген саялы. Къара, муна пайхаммар не затны англата? Бусурман адам сакъ болма тарыкъ. Сокъур кюйде слепо алма тарыкъ тюгюл бир затны да. Машина аламысан да, арив купля-продажа эт, шагьатлар эт, англаймысан, мекенли эт. Балки урлангъан машинни биревню сагъа сатып къойду. А сени далилинг ёкъ, сен жавап бересен артда. Муна шолай этмесенг, она гьаны хамтып жугьутгъа гетди топурагъы. Тек Аллагьу Таала бу бусурманны гертилигин Къуран аятлары булан доказать этди. Гьали бу аятлардан дагъы да англашылды. Аллагьу Таала Къуран булан ант этген, ай, Аллагьны арагъа салып ант этген адам иш ерине етишген заманда бек уллу азапгъа сала оьзюн. Аллагь огъар къарамас, Аллагь огъар рагьму этмес деди, бу жагьаннемде къалар деди, огъар пай болмас деди. Гёресен, Аллагь булан ант этемисен, сен нечакъы башынга проблема аласан. Къарамас деген сёзню маънасы языкъсынып къарамас деген маъна. Тазаламас деген заманда гюнагьларындан енгил болмас деген маъна. Бирдагъы аят охуйбуз. Ва инна мингьум лафарикъан ялвуна алсинатагьум билкитаби литагьсабугьу минал китаб ва ма гьува минал китаб. Бирдагъы тайпасы бар шо жугьутлардан, китап агьлулардан. Ялвуна алсинатагьум, тиллерин охуйгъан заманда алышдырып охуй. Гьали охуйгъан затын тили булан китапда бар кюйде охумай, башгъа маънагъа алышдырып охуй. Пайхаммарны аты бар ерлерде, огъар ошагъан башгъа затларда, оьзлеге къыйышмайгъан ерлерде. Литагьсабугьу минал китаб, баягъы къарагъан бу ерде ажам халкъ бар чы, англап билмейген адам бар. Гьали мен арап китапдан алып, шулай язылгъан, шулай язылгъан, шулай язылгъан десем, Тынглайгъанлар, вагь, китапгъа къарап айта чы, китапдан айта деп эсине геле. لتحسبوه, адамлар гьисап этсин, оьзю охуйгъан зат китапдан деп айтып, алышдыра дей. وما هو من الكتاب, олар айтагъан зат китапдан тюгюл. Къуранда ёкъ. ويقولون هو من عند الله. Муна мен айтагъан зат китапда бар, къара, муна шу ерге язылгъан дей. Язылмагъан, о охуп билмейген адам англамай чы. وما هو من عند الله. О Аллагьны янындан тюгюл о айтагъан зат. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Олар биле-биле туруп Аллагьгъа ялгъан айта деп айта. Оьзлер ялгъанчы экенин биле туруп. Гьали жугьутланы хабары битди бу ерде. Экинчи, гьали бу аят тюше, о кепде булар йимик христианлар да айта болгъан. Христианлар Мадинагъа Пайхаммар алайгьиссалам янына гелген заманда, бир алимлер, учёныйлар, булар айта болгъан, оьзлени китабында айтылгъан затлар болсун, башгъа затлар болсун, бу Къуран аятларда охулагъан аятлар, Иса пайхаммарны гьакъындан айтыла олар, пайхаммарны гьакъындан тюгюл деп айта болгъан. Китапда Къуранны гьакъындан айтылмай, мунда Инжил деп айтыла болгъан. Гьали къара, не аятгъа айта олар, булай айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة. Аллагьу Таала айтагъан аятны айта. Аллагь, инсангъа тийишли болмады Аллагь оьзюгер китап да берип, гьикмат, ай, шариатдан англав да берип, пайхаммарлыкъ да берген сонг, сонг чыгъып адамлагъа: «كونوا عبادا لي من دون الله», сиз магъа барыгъыз да раблар болугъуз, къуллар болугъуз Аллагьдан оьзге. Айтмагъа шо сёз затны тийишли болмады дей. Англашыламы маънасы? Арив зат тюгюл. Аллагьу Таала берген затны барын да алып, как будто сеники йимик сёйлейсен. Атангны машинин гьайдап чыгъып, меники десенг, нечик бола? Сеники тюгюл чю, атангны машини. Сен алмагъансан, сени къыйынынгдан этмегенсен, атанг берген. Шогъар ошагъан пример Аллагьгъа уллу дагъы да. Аллагь бар затны берген сонг чыгъып, меники деп айтмагъа, пайхаммаргъа, мен оьзюм шолай гьакъыллыман деп айтмагъа тийишли тюгюл дей. Тек тийишли нечик айтмагъа? «كونوا ربانيين». Сиз болугъуз, алимлер болугъуз, амал этеген, Къуран булан, мен тюшюрген арив айтагъан сёзлер булан амал этигиз. «بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون». Сиз уьйренеген илмугъуз булан да, сиз охутагъан дарсларыгъыз булан да. Ону пайдасы не затдыр? Амал этмек деп айта. Раббанийин болугъуз деген заманда охугъан дарсыгъыз булан, илмугъуз булан амал этмек деп айта. Гьали мунда пайхаммаргъа, гьали чархгъа, инсангъа гьажатлы болмай деген заманда, мунда пайхаммарны айта, Мугьаммад пайхаммарны. Тийишли болмай деген заманда, ай, болуп болагъан зат тюгюл деп айта. Аллагь выбрать этген адам олай терс ишлени этип болмай. Олай этеген адамны Аллагьу Таала изначально сайламай. Англашылды? وعالم, гьали бу аятлардан англашылды амал этме тарыкъ экени охугъан зат булан. Огъар гёре бу назмуда бар. وعالم بعلمه لم يعملا، لم يعملا. Алим адам оьзюню илмусу булан амал этмеген, معذب, жагьаннамда азапланадыр, من قبل عباد الوثن. Ханчгъа къуллукъ этеген адамлардан алдын наказание бережек шолай алим адамгъа деп айта. Булай пайхаммаргъа айтылгъан булан о. Пайхаммар хатагъа тюшмей, этмей олай затны. Амма алимлер этип къоюп бола. Нечик этип къоюп бола? Охугъан илмусу булан халкъны оьзюгер бир абур сююп, халкъны оьзюгер къуллукъчулар этип къойса да къайры гелер бола. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Бу аят тюшмекни де себеби булай деп айта. Христианлар да, жугьутлар да гелип, пайхаммаргъа, пайхаммар, عند رسول, оланы гелген заман, жыйылгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам оланы чакъыргъан ислам динге. Бусурман болугъуз деген. Олай дегенде олар айтгъан огъар: «أتريد يا محمد؟ Гьей Мугьаммад, сен сюемисен гьали биз сагъа биз къуллукъ этгенни сюемисен?» — деген. Христианлар Иса пайхаммаргъа этгенни йимик деген. Гьали къара, бу Аллагьгъа чакъыра. А сен сагъа къуллукъ этдирме сюемисен деп бир мысгъыллай. قال صلى الله عليه وسلم, о заман айта: «معاذ الله, Аллагь сакъласын олай затны айтып къоймакъдан», — деп, шолай Пайхаммар алайгьиссалам шо вакъти Къуран аят тюшген, шо аят деп айта дей. Тийишли болмады, болуп болагъан зат тюгюл Пайхаммар шо затны айтмагъа деп. Бирдагъы бир гиши гелип, Гьасан деген зат хабарлай муну. Гелип айтгъан: «Гьей Аллагьны элчиси, биз сагъа обычный адамлар бир-бирине береген йимик салам берип къоябыз. А сагъа биз сужда этейик, сужда этсек нечик яхшы болмас эдими?» — деген, сагъа бир айрыча. قال لا, ёкъ, этмегиз деген. ولكن أكرموا نبيكم, тек пайхаммарыгъызны сыйлагъыз деген. وأعرفوا الحق لأهله, но гьар затны гьакъын тийишли кюйде беригиз деген. Пайхаммаргъа сужданы Аллагьгъа этигиз. Но магъа сыйыгъызны этме тарыкъсыз пайхаммаргъа деген. فإنه لا ينبغي, биревге де тийишли тюгюл сужда этмеге Аллагьдан оьзге деген. فمثل العالم, алим адамны масаласы, инсанлагъа уьйретеген ва оьзю амал этмейген, كشمعة موقودة, ягъылгъан чыракъ йимик, تضيء للناس, инсанлагъа ярыкъ бере, وتحرق نفسها, оьзю яллай. Чыракъ яллап бите чи, адамгъа ярыкъ эте. Шону йимик бола деп айта амал этмейген адам. Бирдагъы назмуда айта: أتنهى الأناس ولا تنتهي. Адамланы гери урасан, оьзюнг токътамайсан дей яман затдан. متى تلحق القوم يا لكع, дей. Къачан сен яхшы адамланы артындан етишесен, гьей талайсыз, дей. لكع деген зат талайсыз. ويا حجر السن ما تستحي، تسن الحديد ولا تقطع. تسن الحديد ولا تقطع. Гьали бу гелеген аятлар, иншааллагь, гьали пайхаммаргъа къуллукъ этмеге тийиш тюгюл деп айтды. Иса пайхаммаргъа къуллукъ этгенде йимик. Пайхаммар да оьзю де бир заманда да оьзюгер абур сююп, оьзюгер къуллукъ этдирип де айланмагъан. Бола-бола туруп. Гьали гележек экинчи аятлар, малайиклеге къуллукъ этегенлер де бар чы дагъы. Аллагьу Таала буюражакъ гьали малайиклеге де къуллукъ этмеге, пайхаммарланы да Аллагь этип тутмагъа тийишли болмады деп гелеген аятлар англатажакъ. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.